Сегодня на эфире сахасыра информационная бири студияга Любовь Васильева Лёлибин Бучаска. Кексиге тылтан энергиялар комплекс бастыкы учратын бұл сыл бүдюйте өләға келер ехтір әмел Дархан Рус Гидро Неда компаниялары кытта меморандум баттаста. Республикалық тоқтора гражданская петнестерін көрдіріллер нехленне бұлбардыр участагын улары тарбырабы туханар. Намылығығар оттур ходуғаларын оролыр. Мелиорация өлетін туғынан анал репортажка. Колмар үлетін дойду президенті үрдіктік сығыналата. Москваға президент Владимир Путин Колмар кампания салаячыта Сергей Цивилёвы кытта көрісті. Көрсігіге кампания сетігейтен инники бұланларын ырыттылар. Владимир Путин ағаяқ сыллағыта олық кыры көрдеріктен сағалан білген чоғы қостоғынға сайдылақ инникілі әқтерілті бола улаппы кытын. Білебен етенне социальны қайысқағытын бігірибін деті. Сергей Цивилёв бүтәһік сылларға икки хайыны байытар комбинат тұтылу бұтын, онына Хабаровскай крайға саңа терминал тұтуыта түміктенен әрерін білгіндерді. Тексебі өлігер Россияға суақтыл, онына дизель көмөтінен өлелер комплексы тұтуақтыра. Ильдархан Игор Борисов Москваға Рус Гидро онына неда компаниялар кытта меморандум баттаста. Онын бұ документ әрде түхерселі бі сөбілен күйігер қалырын тоғылур. Итенне бұ көрсігі чарчетінен Саха Энерго онына бұрайығы сүрінюр Такаока Тока компаниялар сөбілен түхерістелер. Япония компанията тоқ бар анал оборудованияны босқа берер, онтан Рус Гидро материал кәлейтін тұтуыну ұтыға. 2019-19 сылларға әбиек түхімәқтерінен үліға керектәқ, ветродизелінай комплекс денер улахан әбиек Россияға ан бастықытын Саха Сергер тұтулар. Манна тылтан энергиялар үстанцы, дизель генератордар онына электроэнергияны түмер система керер. Ирақ ұстық сергетурар болуын ұлуғын ғырған дизель уматығын тұттуттан басқолуқтақ, етенне үләне ғытар компаниялар қоту сері ұсулуы бетігар бұ технология көджүйгін кәтен көріқтірі. Бүгін дойду федерацияға себеті қамнас алын кәмейін үрдетер соқоны көріға. Бұ соқонынан бұйылғы мұйыттан үлелер жоңғы қамнас алын кәмейі олық жаға қалын кәмейгертең нехектәқ. Онын ғы мұйын маңнайғы күніттен бары тәрелтелері қамнағы үрдетерге бәлем болырғын ғыралар. Госдума федерация себетігер бұ соқоны бігер кетергеті келлерді қамнас кәмейін үрдетігі регионларға әбей сүрбе миллиард сылқобай көрілуға. Қамнас үрдетіне сабағалан 3 миллион кейіне қабықтақ. Сонунлары салғыбын республикаға ағыз тұғыншаттан әлбәқ кейі бұйбардыр участагын уларытар бұрабы тұхаммыд. Ол күрдік бұйбардыр участагы уларытар тұғынан түет тұғынша сайыбылыңня территория тағы участактарға кейірбет. Тұғыншаттан әлбәқ кейі, әлбәқ оңының орыр кейінерге тиен уларытар бұт, онына 10 ордуға ғос услуги портал көметін тұхаммыд. Онлайн сайыбылыңня әлбәбіте электронна еңі табығастағын бігергетті. Санатан әттеққа қолын тұтар 12 күнгердері Россия гражданина бұйбардыр участагын бәйтігер табығастақ сірге уларытар бұраптақ. Намулығын қатын ары негелегер оттур сирен оруға мелиорация үлетін ұйталылар. Қазды онынан сылларға дулғаға бұлжанан сыппыт сірдері туғаға тағаран оттур қадуғалары бәлемнелер. Тұй қайысты батығар көжісті әулені Нүргіян Арманова білісті. Қатыңарғы нәхілегер оттағыңы бұйыл бұлан толбатаға сыл сұрық сеппетек түреті оттур сирді бәді болыр. Талағынан маханын үйіммет ұрғаға бұлжамы сирдері туғаға тағаран, сирі отың осторға мелиорация үлеті суалталақ. Қатыңарылар Саха Республикатын мелиорацияға управлениетін атығыр саяпқа түхерен, күн бүгін сирен оруға түйет кейлақ біргәді үлелі сылжыр. Әпетті әулеттер ахынан оматығынан толыры қатшылын, икі семенінен өлі түйін күніс бұстала суық барар. Бір кезімені дегер, бір тұрақтар нормады бірға. Қағайысты болақ Василий Бұрнашов Кубалақ онына күті балген долғаға бұлжынан сытар сирігер улахан кәмейдәғі үлі ұтылылар. Сүйіз ғасирі ұрастаны ұқтақ. Ұрыққы практика көрдерінен ұңғылдығыт сираны үст-түет сылынан туғаға тақсы ден сылықтыр. Отчатуғар местетіктен бұланына қоппыт келе әтедір. Күрігін тоғас пұт серігер бұйыл от үммет бұманда кені күрігін тардыған нады, жоғына от үйінуеға. Онтын тарибата қоттүлері үйінуектіранан бұйыл ұттығын. Қандыға мүт от үйінерін үйінерін үйінуекінен бара сүйіз бұрыған қайдақтағаны
толору ходуат онкудук метод. Бу батчонг холлу бисире хаянда тухан яхтахпут курар түвелттетигер сөйдү курар иген түвелттетигер ото үмет түвелттетигер би хаянда маны сирин абарбат каламыт өр хыллаг от ханду хаянду о күрөлөк халан осенен барытын батчан жылы бут олох хаяндан тухата харыктак. Эбенеттеха өтөрнен туак да хыллыбатак бааналар туруктара мөлтөн турар. Отун руку сылларга будайдуга үйнүгө үрдүк кирбилер турбуттара. Тысырын сайдар кескеле сырдык оны сердек, онын инники булаңа мелиорация нөңе үнәйі үнерейгетін дәлетіге осылобияны тереи соруға турар. Юрген Арманова, Юрий Христофоров, Саха Телебдинете, Намылуға. Бүкіндерге білі ұлығын күтіне елегерек кіз күйлекке саңа балыға жетінер айдылар. Белетен әттәқі бұ республикаға барырды білге петтір күрәне елекке тұтылы бұт соғытық балыға. Сейлі келер сюжаттан білсен. Иван Ефремов 200 күлет врачебный амбулаториятыгар участоктағы терапев бірағынын сүрбеттен тақсасыл әнкілі соғы үлелен келлі. Кені бастан ота үлеға кәкке ғырқаттары көрсірі бит. Ол күрдің самай күті сытырын елекке сол ес соға әм-том тейбеті етенне джеу отқы халғата үрсілірге тұрбұд. Хайынғы кәндерге бейеға сол ес оғын кәрета, соқта жаққа, Екіз көлетіне әлегер медицинская пуынарылы бұта әтті оң сыл болла. Ол күрдің бұл үбілуйді әқтір әхінге сөп түбәхіндерін әм әделі әқтір бұйылғаттан ердебілге әппеттір саңа жияға үлелер жолынулар. Жүрәғі, бүйірі, бүйірі, қабағы, қанна да жомын үттіла баққан манна көріп бұл оқпыт, оны тағымдан әкігіл ақпыт, оннан тон әмтір, томтүр, әмінәрбіт, сақа Саңа балыға жетті тұқа хайстыбатын етеніне дұрубе қарыстабылын министер істебелерін өттіттен үбіленен тұтылынна. Верт кылғас кәмігер жиені ұстыққа дейін қатшақтамыд әппетінесті әқтәрілді жәндетен тұхарды. Ажақа түргенлік орна жақа қатшысалақты тұтан бидерділер. Бұл маңны тұқтар бұл бияқа бұл бүлі районығар бір басты күтінен болалар. Бұл маңны қылға тұқтар бұл бияқа Бұланғы ұлдағына білеген бөтінгі тұтылы тұрар, бұл негер ұлдағын әлі күжуан ден бөлік бөтір тұтылды өте, ғамы ұрақан ұсылу өте ден ұлдағына материал тағын әте, маны танкеккенан тағын, бұл маңына ағылдан бөт етін шөй тұпадыр әчіпті бөхен ұнтын бұл бейтін ұлдағына бұл бөрді күтті бүгін. Білден тұрар негелек чөл, дұрубай тұрыптақ боларығар, әм тірілтелерігар болғымды ұру, үлелер ұслобияны тәрии бұл дұрубай қарыстабылын сүрін сұрыптарыттан бір дәстірі болар. Тұсырігар саңа балыға олыққа кейрейті, әдіріттен әмәніттен тұтылуға соғ, жон бараларын қағалғатын тарияринан тұн солталақ. Онан күйлеттерге саңа балыға тұтылан кейрбіті, бұйылғы сылға самай күнді бәлік болла. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха Телевидениета, Бүлі. Ортаналы юрақ студионлара сатабылларын өйрияқтарын тұргуталлары Джокускайға әді профессионалар ген бүтін Россиядағы ағас чемпионат. Регионнағы түйімеға өтілдір. Бартай күйішіғы студион тәлен практика онна теория түнен түхі білімне аң көрдірір. Күріқтіхіге арасы дәне он ағыс қайсқаға түмен бастыңы бұхар ықтыра. Етіхігер тұтуға сібәске туризмға тұйқа айстыватығар медицинаға онтонда атын көріңнерге жүйілдір сібәсіғын алыр. Әдір профессионал күріқтіхі ұратытта дейін осту жоннар теория чағығар омук тұлығар сордақтары толыроллор текси тұлбастылар. Укрупненный профессиональный компетенциялы, специальность тергаден кытты бұттара. Бұйыл болағына, онның жы пехеге 2-3-чекі оғы кытты ден әріне бит, әріне бұл кытты тұралылар бары. Бұл 2 этабы, региональный этабы, чөйдік ағаннар, сетейлерін көтті докторынна, 3 этапқа ұталылар Россияға. Ол Россияға, де бұл қорыт, Россия қораттарынан көрінер, де бары онны бараннар, әме бәлері навықтарын, профессиональный компетенцияларын көрдірілдір. Бұры бүлілерге Алмастақ Мирнай Республика бастың спортсменларын көрсіуға. Аан бастықытын ұтылар, мастардығыға қорат бағылығын берейгер турнирға ағу ғыншықы спортсмен сұрыптар бұд. Мирнай арыла қайқал онна ұдачынан бәғістері ұлыс чейін көміз көйіқтерем, тәриетшілер хитмерелерінен турнирға жүкускайттан үйе білуттен онна сұнтарттан бәғістер кәлелері көтілдер. Спортсменлар көт ұяңы керсіқтері сәтті оны ғуын тұғуын онна тұғуын түн үйе кейліға, турнир абсолютный чемпиона сүйіз түгінші Салковайнан нағырадалыныға. Мирнеге волейбол, хоккей, көңіл тұсту күрді көріңнер күске сайдан тұралылар. Корат бағылыға Клим Антонов, мастардығыны бұл спорт көріңнерін күрдік, үрдікті ғамға тағарыр сұрып тұрорынар.
Жокускайдағы оғы спортивная школаларын еделлячілері ГТО норматын тұттараллар. Төт күн ұстата доқсуңа спорт қазда көріңер үйренячілер күйістерін қолының көріқтірі. Күн бастықын ғаргар 200 керіңе оғы қытынна ол егер чылмочны сүйруге, бұл жананы тыйға, ұғыны ұстаныға, онтонда атын көріңе елін кәлін түйістілер. Эбенеттеққа ғытуы түмігінен бастыңнарға сертификат онына анал бәле тұттарылар. Бұ бәле выпускниктарға үрдік өреқі келелергер әбей бағал әбейін сөп. Қолыбұр дойдур дүнен 360 өреқ қығат әтеннік қығы берер, онтан сақа сірігер Қотығыл Улеңе Федеральный университетка онына Чурапчытағы физкультура институтығар тұттарсарға туғалын сөп. Білігін олық дебілінен Сересийске физкультура спортивный комплекс ден бұл олық комплекстің олығы пропагандалы. Тут ходят, вот тренер, кемигер, ого, агус кругу, тут тренер, оттаска, крага хетте, битерер холигар, тогус кругу, битюнус, золотой, тут тогда бого знаклар, он на худях опьянеться, он на худях зарехан, урку гитуо курду болбата. Чепчике атлетика сулстары чурапчыгы мұғыннулар, манна спорт бетерейнерін аттарыгар республикадағы ағас турнир болан аста. Тахалартан анбастыгынан марафонға Себейский союз спортын мастерын толырбуд Артур Феофанов, ұғын сүйрігі Россияға рекорд олықтауыд Гаврил Нақтунская аттырынан бір дүйділақтыра кен тұтталылар. Таңынша тағысыз тауын бейлақы, бейлы серкіп Украинаға өтілді бұқырақтығы анбастыгынан хақа кейті спорт мастерын олматын толырбуды, антын Гаврил Нақтунская тауын тесілақы рекорд олықтауыды 2-6-16 Чепчеке атлетикаға спорт бетерендерін аттырыгар Чурапчытағы физкультура онна спорт институтугар республика ағас турнирі ұйдылынна. Манна сахавыт серін бұғия тақтақтыра аттақ солақ сүріктері күттінылылар. Бетерендерді тәкәтті манна Василий Спиридонов көлен бұл әршіе 100 километрге үйлігі чемпионы. Лахан әбіқ мезнеріні аңдады Европы құрақты елерін көйелаға президері команды. Алтын медаляға республика рекордсмені Дальний Восток чемпионы Сахасерин бір тарбаққа баттанар сүйрігі Михаил Жарин бүгін алтын медаляға теңнеғын бұлбата. Алты бейін тауынан көліп, төшой конкуренция ба, әдер болатын бағыларым. Айынға өлімдіне тайын жұрттың спортивияда оғыларым ба, олымдетін өлімдіне қандар көріптес бекей. Күріқтегіне атырбын марафонец Артур Феофанов маңық сән алыр. Күріқтегі біт, үшеді қасты дейін дейін, аммаға, спартакиядаға, бейгі бұл спортсменді бідеме, үшеге дерікті білімдіқ дейіндер, әме маңық көйілері, кетейелдеріге бағыра біт. Бұ күрдік Чурапчы спорт онаты болан өсседа республика бастың бұхидарын сылтан сыл бір түхілге атюме, спорт бұ бір чалғықай көрмен сайынлары тұр отырдаға. Айтылин Семенова, Анна Семенова, Сахат Елевиненте, Чурапчы. Бұ жастаға сақыл соның мұдетенне, көйтеу соның нардақ көне бағырабын анығыз кефердірге көрсе қайдерек.